Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu ba Embaixadór Koreia do Sul iha Timor-Leste, Shin Man-taek, atu ajuda fasilidade saúde ba klínika balun iha kapitál Dili. Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu Governu Koreia, liuhusi Embaixadór Koreia do Sul iha Timor-Leste, bainhira hala'o enkontru iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité Dili, tersa-feira semana ne'e, loron 11 fulan Abríl tinan 2023. Iha tempu hanesan, Exelénsia mós hato'o pedidu ida mai ha'u atu apoiu sistema ou klínika balun iha Dili, husi Governu Koreia karik posibilidade atu bele apoiu fasilidade saúde balun iha Dili, hodi bele melhoria sistema saúde liután ne'ebé ami lori traballu ida-ne'e, sei diskute ho parte Koreia nian, haree posibilidade saida mak ami bele halo, ami sei informa fali mai Exelénsia. Embaixadór ne'e promete sei hamutuk ho Timor-Leste hodi fó asisténsia nesesáriu ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Entretantu, prezensa Embaixadór Shin Man-taek iha Palásiu Prezidensiál hodi informa ba Prezidente Repúblika katak sei iha ajenda enkontru bilaterál ida entre nasaun rua ne'e. Maibé data ba ajenda enkontru ne'e seidauk klaru. Bainhira data klaru ona, mak sira sei mai hasoru tan Xefe Estadu Timor-Leste. Reportajen Silviana Kait, Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.